Pony, por casualidad no apagaste el sol, ¿verdad? No fui yo esta vez, Doc. Esa es una linterna muy brillante. Viene con el teléfono, pero ahorraré batería. Busca el interruptor para el foco. Es un foco muy brillante. Viene con el barco. Así no es como quería ver a la ballena. Yo tampoco, pero es fascinante. ¿Cómo se sale de una ballena? No lo sabemos, Pony. ¿Cómo se sale de una ballena? No es un acertijo, es una pregunta. Ah, sí, Chloe. ¿Y si le hacemos estornudar? Una vez Zoe tenía atascado un frijol en la nariz. Oh, sí, no necesitan oír toda la historia. ¡Gran idea! Veamos, ¿cómo haremos que la ballena estornude? Tenemos sal, paprika y... ¡Ah, aquí está! ¡Pimienta! Ahora solo debemos llevarla hasta allá, al espiráculo. ¡Sumergidos! Jonas, eres el siguiente. ¡Oh, esta es una idea muy astuta!